Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík Februari 2021. Añí Nur Hábu Alom. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Biden asóra. Onsengan elaka piyar beci to taráttu, ehón híbaye kessú dase emergency salu goribo, enkor Bormar uore pressure olla. Hóbor edún de, edún hóbor de, zinor tofsir goittó da thaim faibo de boro biccác nai. Hedún hóbor. Kiyá koumor uore, decor uore, añára ze hálot, guñça Bormar, Borma thiyar e hálot. Añára ze hálot, Borma koum, Bormar mazé zedún asé, kula hale milaiyóre beggúnor e hálot. Foila cúrur mazé Min Aung Hlaing hoódde ki, ítara thinking gorí, hítara ana think gorí felaiyé de kiyólla think goijjé de no bóle. Tará rai no fariyóre firai diyé de ana en hoódde. Power rai no fari 2008or kanun mozin firai diyé de en hoódde. Héçe manúic uggúa tarár góli táikkiwa. Min Sui hoódde ze dú tamada asé, híte sain gorí ere na uitarare dóijje de, hétalla na ítara raza banai diyé. Britice giyare dóijje fán. Britice Hana razare dóijjil fán. Hana razaye razare loon no fa, uzir loiyóre ettefak goijjil de Hana razar. Toré dóri féille, razare dóri di féille, toré dec gosái diyum de. Razare dóri no féille, toré mari félaiyum. Raza de dá, yó taré mari félaiye. Iye yó dú tamadare de asé power aite aibolla, híte sain goríyore, gosái di, giya de asé power uitará hári loiye de. Ítare gosái diye de. Sain te goijjé de. Military hoódde ki tará rai no fari añáráre gosái diye de, hétalla think gorí fela foijjé de en hoddúa. Ekkán. Bormar media zedún asé, Cainar, Raciyar elóm ola beci de hétalla hé antas mozin ham goróinna beci issá mediar bútore ziín asé. Biden asóra NLD re de asé pekso goijjé de híyanolla buliyóre beci dicár goríyore tará giya loibo enkor, mane aré iyu goríbo enkor de asé tará, bála sanction lagaibo enkor. Baade Tongkuriyaye de asé, ítara beci, NLD sorkar táite beci de asé taalukat goijjé. Toi tarar sipuare de asé, bon gorí felaibo, mane ki military loi ki harbar goríbo enkor, lekin Kuriyattu ze jaház nebi tebi beggín noiya gorí helicopter melicopter ekkuare jaház bori dilo din Kuriyaye diye de. 2008or na hátot mazé bana dil de enkor ki ki. Toi Kuriyaye dil de, taráttu lenden beci táki giyé, hén ten hoódde, tará yó bon goríbo enkor. Tará yó de asé perecani hálot dahár, mogor tará military supporter bútore Tongkuriya. Nebidor mazé think sing gorí, zaráre de asé think gorí raikké, parliamentor MP ókkol, zará niki meeting, February 1 tarikká giya loibolla gil. February 1 tarikká zará niki de asé, tamada de dú tamada. Raza, dui lombor raza, ek lombor raza basibálla beggún meeting goríbolla Nefedot mazé góillil goi. Tarare héçe tiya garai félaiye, neilto no de. Aziya de asé neilto diya. Aziya hoódde, mani goto háliya 4 baze loti eriya. Naki aziya 4 baze loti en hoilo, aziya 4 to aijjó 9 baze. Tóile goto háliya 2 tarikot 4 baze loti neilto dito. Hoóddin neilto diye, tuáñra zar zar górot teto zaigói faribá en hoór. Aijjó foijjonto tará dhorar deki añára bañdá así de, ziyañta así. Gile goi hono mari dibo ni, górot mazé hono kiyé guli mari dile har bisar hone gorér? Kiyá decót sorkar no táile? Tará yián sinta gorédde, zaibo goi ne no zaibo goi bafer mogor. Tará zará niki zaibo goi hór ata hañsor manúic, cóor noóror manúic ziín asé, iín de asé ki gorér? Zaibo, zargói. Gari gura ókkol tarálla aiyér, cóor noóror ata hañsor manúic ziín asé, iínor gari gura ókkol aiyér de, tóile tarálle, tarár gari ókkol saik baik goríyore, tarár garire cek baik goríyore, taráre tulí der kiyóre, ar baki issá héçe táki giyé en gorá. Rakhine State Wonji-chou, iín baittákin baittákin hoóidde onoráre, hálot bor lamba beci de tálla, bor giya nái. Baki onoráttú nizottú buzá foribó. Toi Rakhine State Wonji-chou hoódde ze niki U Nyein Phoo, NLD partyr, hítare dóri félaiye, hítare dóijje de, dhíkka gorí raikké de. Toi toré dóribar amor aiccé, tui no loris ódotti. Hoiyé tarár garit goi tará dóri ore loi giyói, ya eri diyé en hoór, eri diyé de tálla BBC olaye hóbor battir kessú loi faijjé. Hóde añáráre hóde dóri ósi raikké, baki hóde eri di félai ar kiccú no goré en hoór. Te ehóno de asé dorot asé. Zará héçe bútore asé dórar mazé, tarár foran asé, ziyólor mazé foran basibóu, lekin éçe ousát mazé foran basibóu. Kintu neillé de híinor foranor uore muckil óibo dua. Héndilla ódde. Toi Mangla Thoiyún hoódde héçe, Dopru Teng hoódde uggúa maiyafua híbar ottíyo kissú foicár íba yó ósi raikkíl, toi íba cóorot Rengunor mazé. Tóile híbar góror mazé íba agi, íbattú BBC eme maincé fusár fusár goijjé. Tará yó hoódde ki añáráre bañdí ósi raikkíl, lekin ehón eri di félaiyé. Toi eri diyé de kissú aizar goi, kissú nuaiyér, kissú dorot asé, e halotor mazé asé. Ar bicí hotá hoibólla buli nosár. Mumkin halot ki ói fare de yían. Ubedi muzin goríbolla buli tará beggúne fikir gorí roiyé, mogor uza-uzi nái, dura-duri nái, ehón foijjonto decór mazé, NLD ye mana goijjé en hoór. Fottí faáte mana goijjé, tuáñra uza-uzi dura-duri no goijjó kiyólla, añára de decór mazé raza ói giyé goi. Añára bút fai giyé goi. Palimentot foóñsi faittám buli karigorom ói zai, tui foóñsi no fari de, tálla ói no fari de ri, mogor añára búte fai giyé goi. Añára faiyóre ek mac añárar thaimó soli giyé en hoódde. Yar baade hoódde Sipuare góroinna ókkol. Sipuare de mazzone hoódde ki, Nengen Dhakar kompani ókkol no aibó eçé, añárar loi ore tiañ foicár loi taalukat no goríbo, ó dase sorkar nai de étalla. Toi decór halot aró dase mottú ói zaigói fare, aró gunári tolat fori zaigói fare, Nengen Dhakar duniya ola dase kompani ókkol baáror decór, hín eçé aibólla buli ore, ín totale aibó de yían bor nai. Bekkúne añára zikká át mari, zikká añára hotá hoibólla sai, híkka tuáñra eçé endilla obosta soler, añára keéngorí ore bajet lagaiyum, tuáñra eçé fucá keéngorí lagaiyum. Eén hoódde añára decór bizinisor uore aró nuksan aiccór, eggúa bizinismene hoór. Ar Rengun mazé kissú iccá mare Wente en hoódde Rengun mazé, daktor, kissú nas ókkol, daktor ókkol, komandar ókkol, toi héndilla de asé, aró saf siyot goré de héndilla manúic ókkol, kissú kissú maincé de asé, añára militari sorkaror tole ham no goríyum buli hoiyóre forulla dorulla mikká eriya. Militari sorkaror tole añára de asé iccá mare ham no goríyum añára. En hoiyóre tará de asé juab di félaiye, ham no gorór, kissú kissú hospitalor mazé beci issá asé en hoór eriya, militari sorkaror tole añára no goríyum, biyaramor musibot untí aiyér hísabe no goríyum en hoór eriya. Toi kissú kissú maincé héndilla juab di félaiye, ehón hortalor mukot mazé en hoóra. Toi Thailandor mazé, Thailandor razaye hoiyé de, yián óiye de ASEANor mamela, baccaye no razaye. Yián óilde ASEANor mamela, ASEANor mamela yián de asé, tuáñra decóitta ókkole tejariyotor uore nuksan fore fán gorí ore, eçé hortal mortal wagaira wagaira óiye Bormat, Bormar manúic eçé asó, sodor bodor iín no goijjó. Decóitta goi, bidecóitta goi, eçé zodi híin loiyóre tanazula goródde óile, añár decór bizinisor uore honó ekkán nuksan foredde óile, yiánor mazé sári diya no zaibo. En hoiyóre eçé to Bormar manúic beci hísabe kiya Bormaye ete akser issá burai beci issá Bormat edde Thailandot goredde burai, mane ki, beccai eriya, beccai, burai hoódde beccai eri. Borma koum beccai goredde Thailandot edde Singapurot mazé zaiyóre. Toi Mok koumo endilla. Beci issá eçé zaiyóre goredde, onora zaga bor zaga dekór. Toi ere de asé Bormar akser issá koum. Toi héçe beci issá manúic asé hísabe Thailandor razaye mana gorí diye, hoódde tuáñra eçé iín no goijjó en hoór. Tóile tará Thailandor manúic ó kissú kissú biraiyóre tará hortal mortal gorér, Bormar mazé anasing goijjé, min goijjé, híin tin hoiyóre hortal mortal gorér. Híinor mazé e de asé tinzon manúic dóijje yó, aró dóribar asé. Toi beci de asé hangam. Thailandor razaye de asé beci hangam goríyore amor diye yián. Yián ASEANor mamela, ASEANe goríbo, tuáñra nizam mai táko en hoi dibo. Australiyar mazé beci maincé hortal goijjé Mok Bormaye. Toi zará eçé asé eriya, family ola ókkol, aila ókkol, ene ókkol, ziín asé iíne hortal goijjé, sendar pra goijjé. Sendar pra goijjé de héçe, ítara de asé Australiyar sorkaror hagos fottor ókkol tuille, ítara kissú de asé militarir uore sanction lagaibo. Aró oinno dóilla de asé bizinis wagairar mazé, ene de tará militarir uore lagaiya asé, héçe uore aró lagaibo en hoór Australiyar sorkare. Toi aró giya goríbo en hoór, kissú de asé Mok ókkole, Borma ókkole hortal goronor, sendar pra goronor zoriya mazé eriya. Tóile ehón anasing goijjé de híyan loiyóre abbar mumikká zaiyum, yíanor tosbir aní mum beggín de gorom min gorom min hoi diya. Toi añára cíngoriyum en hoódde, cíngoriyé de 1962 or dóil no, 1988 or dóil no, ibá 2001 or dóil en hoódde. Ajib kotá. Toi yíanor mazé, yíanor tofsir añí muúntu anir. Incáallah, onora zodi zutle aile, ar uggúa báiyore foóñsai do, ziyánor mazé behétor point, nizor decóitta ókkole buzí faronor bicí zorurot asé. Iín hóbor fúno no, tuñí salak boinno de. Hóbor fúinno de, moré behétor bálai goijjé de no, tuñí salak boinno de. Bóle ki tuáñtte akol nái de néki? No, akol bicí asé. Hodún tuñí no zano, ar hodún tuñí zano de eçé, uitaráttu aró bec zano. No zano de ítara ehón sorkarot ziín asé, híin zanedde zará, hoódde zará asé, hítarar hotá iínoré fúni fúniyoré demak gorón, hían tuáñlla faida de. Hóbor fúinno mane ar zoóñtte fusár goittó zano uriyo, aijja Bormát azad óiye bóle, thíng goijjé bóle, eri diyé bóle, dóijje bóle. Hóbor no fúno 24 gónta fusár gorát táiba de. Yián tuáñlla zoruri de. Nize fúno ar uggúa báiyore foóñsai do. Yé ibáttu net nái, fúnibo hoilé tuáñr mobáilottú fúno, ziyánor mazé néki koum thíyaye faida fa. Rohingya báiyain ókkol basi táko, duraduri nogoró. WhatsApp 4G kúli diyé, 4G kúli diyé bicí issá, Bormar mazé akser issá zagar mazé aziya 4G kúla asé. Toi rati elóta 4 baze, 3 baze elóta 4G kúli diyé akser issá zagat militari sorkare. Toi kúli diyé de yíanottí bura faida noloiyó. Sobor goríyoré faida asmó. Ziyánor mazé faida, faida fo. Híanottí burai goríba de no, tuáñr nizor burai óibo de. Kiyá bicí kontrol goijjé, aró kafer, aró kafer, aró hítara bicí kissú kontrol goijjé. Híinolla bóli duniya gura Mytel kompani bisar dil diyó asé. Tar mani tuáñra úñciyar ói zogói. Bormar militariye hoódde ki añáráttu fottí zonor abas fúni fara foribó. Hotá hoóddin. Iín añáráre laini bado tuáñra en hoilde asé. Yían mani duniyair bezum Bormar manúic asé, iínoré úñciyar ói zaitó hoiyé de. Yían buzí fara foribó. Hétalla bura asór noloiyó, seder beder ciyar nogoijjó, zalloi hotá hoó noforé hítalloi nohoó, zalloi hoó foré hítalloi hoó, hotáre baiththá gorí hoó. Dhoóñr dhoóñr maincé mitin dake ódor zaiyóre hoó de kiyólla, telifónor hotá duniyaiye fúni zagói de hétalla. Añára de telifónor mazé hotá bec gorí hoói, kiyólla duniyaiye nofúner bana, añára duizone fúnire entare, lekin duniyaiye fúne de telifónor hotá. Hétalla dhoóñr maincé mitin goré de, ek decótte ar ek decót zaiyóre ekká dolo óite za foré de, héçe dui sarór hotá hoódin telifónot hoói no faittó né, siñçí di hoói no faittó né, hé. Híyot hoilé duizone fúne de. Telifónot hoilé duniyai thíyaye fúne. Hétalla nohoó de. Híyot zai hoó agó foré de. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nur Fattir Gillar zoriya golot solot óiye de óile onoráre biyaddobi siyaddobi. Honó din zodi Allaye nogorók, hoyat mootor honó biccác nái báiyain. Allaye zetókkonot moot goré etókkonot zagó foribó. Dua goríba, aññíyo maf, onoráre maf gorí diba diri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.